Niin, tänään teemme siis silkan jalka. Panna ensimmäisen työn siirrä peolle. Panna putki erakoja sulken. Mä olen silkan paras teha. Vaatan paljon tuleb, et prooviks tänään ka suhteliselt raskelt teha seda selga jalga, et kuidagi on praegu meeldima hakanud see rohkem pingutamine. Ei teagi, palju tuli üle 10 igast asja. Sellega teen nüüd nii 3-4 seeriat. Täna teen trenni koos Saraniga. Sarani kõige raskem tööseeria siis. Olen taga, et aidata lõpus nüüd viimased pingutused ka teha. Jaa. 3-1. 2. Super. Tuleb teine tööseeria. Samamoodi jälle põhja. Mis ta paus oli siis alla minuti. Natuke laseb pulsi alla ja läheb jälle. Aga rihmad korraga peale, ega muidu libised näpud ära ka. Rihmad on hea kasutada, et siis läheb rohkem selga, muidu tõmbad liiga palju kätega, biitsepsiga. Teine seeria oli tunduvalt raskem. Teine harjutus täna siis õla presskangiga. Taas ma võib teha ikka nii, et teen ühe lihasgruppi ära, et selja ära ja siis õlaga. Täna on jah, ega ma ei hakka liialdama ka üle 100 inimese juusaalis. Ega ei saagi teha niimoodi korralikult, et teeks seda, mis sul vaba on. Ja tuligi täna teiseks harjutuks õlgu hoopis selge. Teen õla pressi, tahangi seda rohkem arendada. Loodan, et see arendab siis mul lamades surumis ka aitab kaasa, et lamades surumis on sõike üks vähed värjutus, mul on nagu väga meeldiv, et seal tahaks ikka veel arendada, et jõuda ikka mingi 230 kilo kunagi suruda. 240, miks mitte äkki, kui tuleb. Ja see on sõike kõige suurem eesmärk jõusaalis, lamades surumine paremaks saada. Ma nüüd siis teengi selle 60-ga 2-3 seeriat soojaks ja siis panen juba suurema raskuse peale, et loodan, et täna panen ka 100 kilo peale ja teen ka 5 korda, siis nagu eem kord. No nii, lükkame sott peale nüüd. Teeme Saroniga täna täpselt sama trenni, et teeme täna terve trenni koos. Olgad siis samamoodi kangi kõlapress, teine harjutus. Lebo. Siis esimene rasketööseeria. Panen kätele natuke talki ka peale, et jaa, et käsi ära libiseks, et kui ära libiseb, võib olla mingi vigast suhtuda, et tegelikult ühtegi sidedega millegi peale ei pane, et vaatab palju tuleb, et loodan, et tuleb 5, aga võiks kohe näha ole. Vai. Kuus pool, väga rahul, üks korda suures nädalaga või noh, väike lihtsalt pingutsem võib-olla rohkem kui eelmine nädal, et
tunne päris hea ka. Eelmine nädal oli, nädal oli selline suhteliselt raske tunne, et ei olnud üldse just jõudu ja litakad sees. Loodame, et see siis on see nädal vastupidi, et on just rohkem jõudu ja litakas on sees. Teine harjutust. Teen Smithi tõmmet. Ma ei tea, mis see nimi on. Mis see nimi üldse on? Harjutuse nimi. T-row, no, ma arvan. Ei ole ka. No, ühesõnaga mingi row on. Okei. Okay. Ühesõnaga kütan seda nüüd. Nii, et iga kerge ei ole. Aga täna rohkem juurde ei panegi, ma arvan. Esimese kahe harjutusega juba nii väsinud, et juba teha enam midagi. Ei ole hullu. Pitab edasi. Sarvan teeb siis täna teiseks harjutuseks antliga road, et võtsis päris suure antli, 36 kilo. Päris korralik. Siin samamoodi naiset kärgi kartki raskus kasutada. Ja muidu midagi tulema ei hakka. Vaad, kus kütab. Väga hea. Väike paus seeria vahel. Täna seljatrenn, et mida võiks siis seljatrennis järgida või mida mitte siis, et kasutage rihmasid. Saate rohkem raskut kasutada, plus jõuate rohkem kordusi teha. Tänu sellel, et käe grippi ei lähe ära. Trimmad on tegelikult väga hea abimees, just seljatrennis eriti. Mis siis veel selja puhul, et ärge seda tehnikat nii väga taga ajaga, et seljas sama on iga lihasgrupi ajal. Et see tehnika on las see, nagu ükskord rääksin, et las ta jääda siit endale fitnessi tegelastele, endale bikini inimestele, et see tehnika ja taga ajamine, et iga pool ikka proovige raskus peale panna. Just, nagu muidugi eesmärk lihas kasutada, et kui seda eesmärk ei ole, siis ei ole vahet, kuidas seda trenni teed ja palju seda raskus peale on. Aga kui tahad saada no, sellised käsi või natuke suuremaid, siis tuleb kasutada. Ja õlapuu, mida võiks tähele panna, et õlg koosneb kolmest osast, anterior, posterior ja siis külgmine deltalihas. Et neid siis peaks ka kõiki eraldi tegelikult treenima. Et ei ole lihtsalt ainult üks õla surumine või üks lendamine. Et muidugi õla esiosa saab väga suure koormuse just lamas surumise rinnapäeval näiteks. Rinnatreening on õla võrdusele ja seljapäeval saab õla tagaosa hea koormuse. Aga neid võiks ikkagi eraldi ka treenida. Et õlal siis selle nii-öelda palli moodustab, mis kõik tahavad saada. Selle moodustab lendamine, igasugused lendamised. Et seda peaks kindlasti tegema. Õlapuul samamoodi, et ära kartki, et see kiikumine, et see on jälle oi, see on vale. Niid ei tea, keegi vaatab valesti. Kas sa vaatavad? Ta on valesti, aga parem võtke seal samamoodi. Sa ei jõua. Sa ei puht füüsis, et sa ei jõua niimoodi hoida ennast. Ilusas asendis, kui sa kasutad raskust, et parvalt, kui see külge umbe jõud tuleb mängu ja tõmbab su sinna maa liine. Et ei ole nii, et sul jälle jõudu võtta kergem. Et sa kõik kõigutad liiga palju kehaga. Et ei ole midagi lasta allana. Lasta kõigub. Peas kasutada raskust ja üritada ikka pingutada. No nii ma olen teinud oma viimase seeria selle harjutusele ära. Teine üleharjutus. Sarvan teeb ühe käega lendamist. Mina siis teen, ma ei tea, jälle mingi kangigi tõmbeid, ma ei tea, mis selle täpne nimi on, aga üritan siia rinna alla seda tõmmata. Kui keegi teab sellist meest nagu Kai Green, siis Kai Greeni üks lemmik või õlaharjus ütleb, et see teeb õlad kõige paremini suureks. Tuleb uskuda, mis siin muud ikka. Siin vahel üks väikse trikki ka. Mitte ma just ei oleks seda teinud, hoidnud oma elurekordi ja mälu sai telefonil täis ja ei jäänud video peal, aga midagi teeme uuesti. Nüüd ka jõuan teha. Ega ma eraldi seda harjutanud ei ole, aga ma ei tea, üks päev avastasin, et jõuan teha lambist.
ka . Oleks veel hoidnud , aga reedel hakkas ragisema , mõtlesin , et ma ei hakka rohkem tegema , et pärast reedel läheb katki , seda jama pole vaja ja . Kolmas seljaharjutus , kütame siin supersetina . ja siin saame veel juurde , 42 kõiega . ja siis kohe seal vasakul pool kaablil . meil on mõlemad on kaablidega , seal peame kohe . Nüüd on teatavahetus ja kütame edasi . panen siin ka sotti peale , et päris tühi , aga ei saa see superset teha . Sai jutt . ütleme nii , et see oli juba päris karm . Tõmbas suu niimoodi kuivama , et täitsa jõhker . Kolm sellist seeriat paneme . siis on tänaseks arvatavasti trenn kõik ka . nii , vaatame , mis siit peale seljatrenni välja tuli . mikri siia maha . ma arvan , et see oli hea küll , tänaseks trenn läbi ja homme juba jalapäev .